Hello, miphun hawi dawt hna nan dam hna maw? Ka hin Lungmali Post min in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan zong ka hin biaruah ding in kan pa Sami Pa Pui zong ka hmun ah caan a van kan pek i ka hin kan pa Pa Pui cung zong kan i lawm. Cucun mipi zong biaruahnak tete kan tuahnak ah thazaang tampi na kan pek. New kan ṭialnak zongah, new kan chimnak zongah thazaang na kan pek mi cungah a hlei nan cungah kan i lawm tuk ti kha hmaisa ka van chim duh le tuzan hi dothlennak he pehtlai zong siseh, cucun media lei he pehtlai zong siseh, kan thiam tawk te khan biaruahnak kha kan van ngei lai i kan palh sualnak um sual si si ahcun ngaihzia le ruahzia rak kan thiam te ti kha ka van nawl hmaisa hna. Le vai ah biaruahnak kan van lut colh ko lai i ka hin kan pa a simi media lei le bang ahcun pa bik ti khawh a si kan Laimi caah cun kha ka han caan na van kan pek caah a hmasa bik ah na cungah kan i lawm tuk. E na rianṭuannak zong tampi kan theih i na rianṭuannak zong Pathian nih lam an hruai nihin ni tiang damnak an pek. Pathian min cung zong kan i lawm i a nangmah zong kan miphun ca rian har nei khitmi cung zongah upatnak kan pek ti kha ka van chim duh le ka hin biaruahnak kan van kal colh lai i ka hin nangmah nih tlawmpal te na sining le na rianṭuannak te kha ti tuan deuh zong khan na chim ko nain van kan chim piak ṭhan law, cucun atu na umnak hna, cucun atu hi nu vai ah na umnak hmun ah chim awk ṭha van chim law, zei ruang ah dah na um hi ti hna kha ti nangmah nih fian mipi nih theih awk tlak tein van kan chim ta law. Siseh, tutan ah Lungmili post nih biaruahnak kan ram dothlennak he pehtlai in le media lei he pehtlai in bia ruah ti ding in nan nan ka sawm le caan nan ka pek caah kai lawm taktak. Lungmili nan rianṭuannak he Lungmili Post Media nan rianṭuannak he ka rak hmuh ve tawn i nan thiam ngai. Nan aw aan tete le kei zong nan lai ngai le lai lei kan ca hin a van i tlak ngai tiin ka ruah le ka van in lawmh tuk hna. Media thar nan si nain nan kalpi ning tete hna zong i lai lei caah a langpar in duhfahnak nganpi he rian nan ṭuan timi a lang le kan lawmh tuk hna. Nan rianṭuannak zong hmailei ah Pathian nih lam in hruai ṭhan hna seh ti kha a hmasa ah thlaza ka van in campiak ta hna. Se keimah kongkau tlawmpal te chim na van ka fial i se a ka thei lomi hna um sual ah kei hi ka min hi Lal Awmpui a si. I Pa Pui tiin auh le theih deuh ka si. Zapi nih nan ka theihnak ding ahcun Hakha Post le Hakha Times rian ka ṭuannak in a si lai ti ka zumh. I media ah caan zeimawzat i Hakha Post le Hakha Times ah rian ṭuanmi ka si. Atu cu nan theih cio bantukin kan ram a buai ruangah matihin kan rianṭuannak hmun le kan rian kha chuahtak cio in atu hi dothlennak lei rian ah ka um lio si ve. Le atu i ka van ṭhutnak hmun tu hi cu Delhi ka van ra ta le Delhi ka ṭhut lio caan te si. Delhi in ka van ṭhu ko hi. Siseh, kan i lawm. A fiang te na van kan chim khawh caah khan si vei ah pakhatnak biahalnak ka van kal lai i nang kha media lei ah saupi rian na ṭuan. Cun media zong kha Hakha Ṭham kha nan kalpi kha kan theih i khakha atu mah na kalpi mi Hakha Ṭham kha atu hi a nung ti maw? Cun Hakha Ṭham kha teh hla tein update hna nan tuah kho maw, nan kalpi kho maw timi te kha update van kan chim ta kho hnga, na van kan chim ta kho hnga maw? Se ka van chim kho ko la. Se kei hi tunai ka chim bantukin Hakha Times kan rianṭuannak kha atu rambuai ruangah khan rualopi in ngol le dinhter cio kan si. I a bik in kannih kha rambuai lio, lamzawh lio, duhlonak langhter lio i lamzawh lio ah khan kan cawlcangh cio tikah khan keimah hna kha a kan tlaih le khi ka si. Thong hna an van ka thlak. Hi bantuk ka si cun ka naule hna kha tlawmpal ah tlaihkhih hna an van tong. Mata khan. rianṭuantu pawl kha kan dirhmun kha a van chim lo ngai. Makha tikah kanmah zong cu Hakha khuachung ah khan kan inn le kan lo cio ah khan remre deuh in thu dir thiam lo khan khan kan tlikzam pah hna khan rian kan ṭuan pah lengmang. Mah tikah khan kanmah kan rianṭuannak Hakha Times kan zung hna cun keimah kan inn hna kha van fuh le kata khan van luh hnawh hna kha hong si tikah khan a fawinak kan chim si ahcun Hakha kha van um peng awk kha kan ṭha ti lo. Le mah kha khan zeiti si hmanh ah leng ah chuak ko ni hna si tiah khan kan ti i khualeng ah kan chuak hna. Le khualeng kan chuah ramtang kan um zeimawzat tung hi cu kan umnak hmun cio khan kan van pehzul ko. Kha lio kha cu line zong kha internet zong kha zeimawzat kha a ṭha pah rih. Mata khan kan van kalpi le kanmah cio zong cu dothlennak ah khan mata khan ramtang ah khan kanmah le kan va phaknak cio ah khan va um seh fawinak cu CDF ah khan a tam deuh cu kan um hna. I kanmah Hakha Times ka nau le pawl zong kha takhan a fawinak cun rian hriamnam kan tlai dih tinak si ko. Mah kha ti hong si tikah khan kan media kha biatak tein van pehzulh awk kha kan har deuh ngai. Tindan hna kan kai. Ramtang hna kan umnak hmun hna kha line a ṭha deuh ti lo ti bantuk. Cun kanmah cio zong kha kan dirhmun nih khan a van kan det deuh. A hrimhrim ah khan kan dirhmun kha i media dirhmun nakin dothlennak dirhmun deuh ah khan kan i ṭhial tinak a si. Kanmah kan i ṭhial tinak hmanh in kan dirhmun kha a kan ṭhial ti tuk si ko. Kha ruangah khan ka naule zong cu ka timi hna cu kha zeiti si hmanh ah media hi kan miphun ca zongah uknak ca zongah a biapi tukmi si ko. Sihmanhsehlaw atu lio ah cun dothlennak nakin a biapimi hi a um lo. Kanmah pumpak rian siseh, cun mibu rian zong siseh, pawcawmnak kawhawlnak zong siseh, aho cio zong nih atu lio ah cun kaltak in hi dothlennak ah kan i tel a hau ko nanmah cio zong. Keimah nih dothlennak ah hin i tel u tiah kan timi hna nan si hna lo nain nanmah le nan thinlung te dirhmun in dothlennak ah nan kal dih cio caah hin hi media cu Pathian nih lam a kan hruai lai i dothlennak kan tei tikah cun a thar in kan cawlcang ṭhan te ko hna lai. Pehzulh awk a ṭhat hlan chung tu cu tihin um ko rih seh. Dothlennak tu ah hin a si thiammi caan pe ko rih hna usih ti khan kan ti i nihin tiang hi cu kan kan pehzul tuk lo i kan media cu a nung ko. Asinain belte in rianṭuantu kha kha khan luhlin in rian kan ṭuan ve ti lo caah dothlennak lei tu ah khan rian kan ṭuan caah khan atu tiang cu ve ah kan pehzulh lo. Asinain belte in hi pin tu ah hin cun zeimawzat a bik in nihin ni kan dothlennak he pehtlai in rian a kalpi khomi bantuk hna a si si ah kan cun rohlan zong ah hin van nunter le van pehzulh hi cu kan i tim ko ti kha a tawinak in van si seh le te. Si siseh kan i lawm. Khakha ka van halnak cu tlawmpal te kha The Hakha Post te kha khan nan hong chuah khan mipi sinah khan nan hong lar ngai i atu he vai ah dothlennak hong si bak nan van tlau caah khan mipi kha kan van lau pah i cheukhat hna kha cu kan khuaruah hna hong har pah caah khan ka van halnak si i tampi kai lawm le media lei kan kal lio te khan media lei ah khan van lut law ko ning law atu kan ni lungmuli post hna lebang hi cu a thar ngaingai te kan si i dothlennak hnu bak ah a dirhmi kha kan si tikah cucun kanmah lawng si loin catial media hei ti bantuk tete kha website lei kha tam ngai kan nei Laimi nih. Khi tikah atu lio kan dothlennak he pehtlai media na kan hmuh ning te kha van kan chim ta law kha ka hnu ah khan media nih zeidah kan ṭuan la timi te zong kha vai ah na van kan pehpiak khawh ahcun kan duh ngai. Oh si, mah le hriamnam rak tlaih cingmi te van tawnghtham kha a nuam cu nuam ngai. Keimah zong cu tu hi dothlennak lei ah cun Cio zong kan dir kan ti nain kan thinlung te cun media kha cu a si hrim lo. Cun a tuan liomi kan media hawi dang hna nan chung zong ah hin kai lawm ngaingai. Media hi zei bantuk khua caan le boruak hi kan kal zong ah hin kan i thlen zong ah hin media lo ngaingai cun vawlei pi hi a si thiam ti lo ti cu fiang tein hngalh cio seh. Le a bik in kanmah Chinmi ca zong ah hin a biapi ngaimi cu nihin kan dothlennak zong hi ramchung ramleng in a cawlcangmi kan si tikah media hi i dothlennak ah hin kan karlak ah a kan pehtlaitu le a kan funtomtu thil pakhat si caah hin a hau bakmi si. A bik in ramchung lei i media hna cu tulio boruak ahcun cuhlan bantuk cu kan si ti hna lo. A ruang cu dothlennak ah a tam deuh cu kan i tel ko hna. Nihin ni i ramchung i media biatak tein lumsa tein van tuah timi hi tuah tuah awk a ṭha lo hrimhrimmi dirhmun ah khin ka ruah. Zeicahtiah cun media rianṭuanmi kha mino deuh lawngte an si tikah kha mino hna kha ahohmanh a lungfak lomi le a thi din lomi an um lo ti a si. A bik in media rianṭuantu hna cu miphun le ram dawtnak thinlung a nei ngai vemi kan si tikah atu lio dirhmun ahcun khati i dothlennak i van i tel lo ngaingai khan a diriam lomi lawngte kan si hna caah khan ka chim duhmi cu media kha zeitluk hmanh in kan kan thinlung ah um seh law media nakin dothlennak lei ah khan zuang deuhmi kan si lio caan a si caah hin ramchung media cu kan thazaang a der ko ti kha van chim ka duh. Cu khawh cun ramleng lei kap in media rian na ṭuanmi hna nan cungah kan van i lawmh tukmi cu tu lio i ramchung lei media kan der lio ah biatak tein nanmah nih hi rian nan van kan ṭuan timi cungah hin kan van i lawm tuk. Le atu lio dirhmun ah hin dothlen lio ah hin media nih zeidah a ṭuan awk si timi hi a van biapi ngai tiin ka ruah. Media cu zeitik caan zong a biapi kan ti ko bu ah a khua caan a boruak kalpi thiam a hau ngaingai. Zeicahtiah cun mah kha thil kha media nih a van tlak buat i a kalpi zia a thiam si ahcun harnak kan tonmi buainak kan tonmi zong kha media nih khan rianrang tein a fimtawl khawh. Cun rianṭuan dingmi zong kha a bawmh khawh. Le media hi kamkhat lei cun bawlung chuih tikah khin zei kan ti la blender bantuk hna khi a si tiin ka ruah. Blender cu a herh caan ah hnulei ah a kir i bek zong a bawmh ko hna. A herh caan ah hmai ah a kal le hmaikal zong a bawmh ko hna ti khan kannih media hi ram le miphun caah Pathian rianṭuannak caah kap tampi in mu ai tel khomi ai tel ding kan si. Cozah rianṭuannak ukhruainak zong a dih zoh i a chungah a ngiathlaitu ding zong kan si. Cun a bawmchantu ding zong kan si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in biaknak lei zong si ah ṭhanchonak lei kan nunphung kan ca holh le mino lei kap caah ti bantuk khan kap tampi khan rian a ṭuan kho ding kan si caah hin atu lio i media pawl zong nih hin kan ram bo ruak kan dothlennak hi a kalpi zia nan thiam si ahcun nan ṭhahnem nan ṭhathnem lio bik caan zong a si. Cun kan in bochan bikmi hna zong nan si. Asinain belte in atu lio ah dothlen lio si tikah dothlen lio ahcun lung i pruk ngaingai kan hau. Dothlennak rian a ṭuantu kanmah Chin miphun kha zei kan ti la kan i funtom khawhnak ding kan i pruk khawhnak ding caah khan a biapit tuk lio si tikah media cheukhat cu zei kan ti la kan lungthin i funtomnak leinak in i ṭhekcheunak le zei kan ti la lung i hmuh thiam lonak ding thil tete hna kha zei kan ti la a kal timi hna mei a kau mi hna bantuk hna kha a um pah mi hna an um tawn le khakha kan i ralrin ah a ṭha rua tiin ka ruat. Zeicahtiah cun media hi a caan ahcun thil a ti kho ngai cu a chiatnak lei zongah mu. Kha si caah khan tulio kan dothlennak ah hin media rianṭuantu pawl hi lungfim deuh cu kan hau. Cun cheukhat cu kan thawng ṭialmi hna zong hi thawng kan thlahmi kan chimmi hna zong hi zei kan ti la informative deuh a si hau. A cheu cu thawngpang kha zei kan ti la zapi caah a biapi deuhmi le thil a fianter deuhmi si lem loin zapi caah lung a tuaitertu le a fiang lomi a bultanmi hei ti bantuk pawl hna kha vei ah rin a tlak deuh lomi ti ko seh. Kha bantuk thawng hna kha kan thlah pahmi a um tikah khan makha nih khan zapi kha an lung a tuai khawh hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in media nih atu lio cu raldoh lio si caah khan raldohnak kong kan kel tik zongah khan ka chim pah tawn. Raldohnak lei kap strategy atu holh cun view-ha lei mu hei ti ko sila kha bantuk pawl hna kha a chungpi tiang va luh i zeizong vialte khan va hlai va chim va thanh dih hna kha kan i tim le kha bantuk zong kha media nih khan a zian an kan thiampi ah a ṭha tiin ka ruat. Zeicahtiah cun raldohnak lio raldohnak chung i a ummi ralkap pawl hna kha thawng kan hal tik hna ah khakha anmah kha zei kan ti la zeipaoh hal awk kha an si an si lo fiang te ti ko ahcun a ruang cu ral do liomi ral he um ti liomi si caah khan an ralpa nih khan a konglam theih an duhmi kha kanmah media nih kan hei chimpiakmi hna khi a caan ahcun a um a lo. Cucaah cun raldoh lio ahcun media nih hin a zia hna kan thiampiak hlah u law sinain belte in khati ti tikah khan zeipaoh kha hal lo ding tinak si loin raldohnak lei ah thazaang zapi nih kan chuah khawh dingmi thazaang kan chuah khawhnak ding kan i tel khawhnak ding lei kam ah khan a kan turkhonhtu ah a biapi bikmi cu nanmah nan si hoi caah khan nan ṭhawnnak nan thil ti khawhnak le zei kan ti lai nan i telnak ding lam kha a kaptu kha nanmah tu nih khan kan thiampiak u law tu lio ahcun media rianṭuantu hna nih mah kha nan van kan theihpi deuh ah khin a ṭha rua ti khin ka ruahmi si. A tawinak in mah kha van si chung ko seh le te. Si, siseh kan i lawm. Kanmah zong kan fian lomi tam ngai i na van kan chimh khawh i kan i lawm kan i lawm ngai. I cun pakhat te media lei ah kan um lio ti ah khan media kong kha kanmah zong cu media kan si ko nain media cheukhat hna hei kan ti ko lai khi nih khin kan ralkap chung khi minung khi an nei pah hna ti kha kan theih i khi pawl khi teh media nih a thli tein ziknawh kan ti la cu ti thil theih duh ruah ah a thli in tangka pek in a ralkap te hna kan kan pehtlaihmi hna khi teh a ṭha na ti maw a si awk a si ko na ti dah si lo ah hi hi cu media nih kan tuah awk bak a si lo tiin dah na ti ma khan hmuh ning te van kan chim ṭhan ta law. Oh, maha kha se atu nai ka chimmi he khan kan i pehtlai. Media nih raldohnak thawngpang khan chuah phung seh. Asinain raldohnak chung ralram thawngpang kha theih a duh ruangah ral a do liomi ralkap kha atu na chim bantukin zei kan ti lai amah minung ah hmannak ding ah tangka hna hei pek i ti ko seh. Haka hmun ah khan ralram ah khan reporter bantukin mu reporter bantukin thawng petu bantuk hna in a hman si ahcun khakha media zulhphung ah a dik bak lomi si. I media zulhphung media ziaza timi media chinwat media ethics kan ti lengmang mi hi kha bantuk zongah khan a biapi tuk. Cucaah media rianṭuanmi nih ralram thawngpang theih kan duh i thanh kan duh si ahcun Makha raldohnak hmun ah khan ṭuanvo neitu an um lai. Anmah ralkap chungin commander maw asilo si le tasuh mu takhuai mu maw mah kha vaya a pehtlaih la a pehtlaih lai i a chawnh lai i tutan nan i kahnak nan i tuknak kongkau hi thawng in ṭial awk a ṭhami than ka duh le zeidah thawng na ka pek khawh tiah khan hal duhmi cu a hal ko lai. Asinain belte in hi vial hi vial hi thanh khawh si hi cu thanh awk ṭha lo timi kha a ti ve lai. Le khakha ralram i ummi ṭuanvo neitu commander zong nih khan zeipaoh kha i sum reng lo in chim phung zong cu si ve lo. Khakha cu an theih ko lai. Anmah lei kap an himnak ding le an byuha ai rawk lonak ding kha chim awk ṭhami vial a chim lai i khakha media nih khan amah nih a ruah ve lai i hi vial ka than a ṭha hi vial hi cu than lo a ṭha a ti lai i nga khan a thanh ding khi si. Chim duhmi cu i media nih ralram thawngpang ṭial kan duh tikah i ralkap kha tadin ṭhoh bantukin a dang tein kan i neih awk a si lo. Ka ti si ah khan cun ralkap pa kha ralkap zulhphung ralkap sikan ning in ralkap upadi ning in media a ṭuan awk si lo. Media si lo anih cu meithalai te i ral do ding mi si caah khan khalila zong kha amah ca zong ah ṭha lo. Cucaah cun media nih raltuknak thawngpang theih kan than kan duh si ahcun makha raltuknak hmunhma ah ṭuanvo a neitu chimphuannak nawl a neimi kha hlat in amah kha hal in chim awk ṭha thanh awk ṭha vial kha hal i thanh ding tu kha a si. Hawinak cu law. Siseh a kan lawm a fiang taktak le media lei kha kan van kal tak cang lai i donghnak bik ah hei ti ko ning law media lei pang ah khan media kan Lai media vialte kan sinah na lungsia herhmi biacahnak kan ti lai maw? Hiti deuh in van um u law hiti man ruahnak cheuh na kan duhmi um ahcun va kan cheuh va kan chim ṭhan ta law. Hihi zei ngai ti cu chim awk cu kan theihmi le kan thiammi um bak lo. Asinain belte in kan ṭuan ve mi rian a si caah kan hmuhtonmi tlawmpal te cu van chim awk zong cu um ve ko hnga. Le media rianṭuanmi hi kamkhat lei ahcun zeidang ṭuan awk a nei lomi le huaha lo bantukin umhar pheng i rian a ṭuanmi hna hi kan rak lo tawn. Zapi hmuhnak ah le a taktak tein rianṭuan ahcun rian biapi tuk a si ve caah hi rian hi ning le cang tein kalpimi ṭuan dingmi rian a si hi media rian a ṭuanmi paoh nih thei u ti ka duh. A bik in Laimi hi social media rian a ṭuanmi a tam a tam ngai ve mi kan si. Kan miphun kan hmet tuk in cun rian a ṭuanmi kan tam ngai. Le cheukhat media cu ai siamremhmi kan tam ngai ko. Media rianṭuan ningcang tete kha kan ṭuan ka ahcun kan thiam cio lo ee. Sinain belte in ṭuan pah in media thawng lak ning, ṭial ning, thanh ning zong si ah, cu pinah media nih a zulh ning ding tete hna zong si ah, hiti bantuk pawl zong kha mu. Asinain cheukhat cu kum kua kum hra hrawng zong online media a ṭuan nain ai chap bak lomi le ai thleng lomi kan tam ngaingai. Phundang kan chim si ahcun media zulphung kha a zul lomi kan tam ngaingai. Cucaah cun kannih tham cu social media pei kan si ko cu online media pei kan si ko cu tiin hiti i zeipaoh kha a chiaṭha thleidang lem loin va ṭial le va thlah rumro kha hihi mah hi chan hi cu kaltak usih law ka duh ngai. Le a zeitin dah media rian kan ṭuan lai ti tikah cun van chim awk kha a ṭhat thlu lai lo caah kanmah le kan ṭuannak cio ah media rian a si ko ah khan cun kanmah te zong nih khan van hlathlai pah hna usih law van i remh deuh usih law ṭha hnga maw? A ruang cu media nih hin social media nih hin kan nunphung le kan zatlang nun hi a buai lo dingmi hi a buaitermi hna a tam ngai. Laimi cu biathawng den le biaruah hiti ceih hi kan huam ngai le social media hi kan biaceihnak kan biaruahnak si caah khan zei kan ti la mi kong zong kha a tlak lo zong kha kan van chuahpi le kan khata khan kan ceih tikah khan khakha kan zatlang nun hi kan media nih hin a cawisan awk le a runven awk le beitu kha si cu si loin kan zatlang nun kha a rihtertu a niamtertu le a mui a chiattertu hna hi kan media hi a si caan hi a um pah rua tiin ka ruah caah hin media rianṭuantu hna nih hin thawng lak le ṭial lawng zong si loin media a zulhphung hrimhrim zong hi zeimawzat hi hlathlai pah cawng pah hna usih law cuticun i ralring deuh usih law ṭha hnga maw ti te kha hun i fim chim tiin van chim ṭhan ko rih ning law cucun story seh kai lawm. Si siseh kan i lawm. Media kip zong nih atu i a kan chimhmi te kha a si khawh a si kanmah cio tein hlathlainak tuah kha zong kha rak i zuam cio hna usih. A biapi tukmi si caah khan mah mah caah khan ka van halnak a si i si media lei bang khan kan van kal tak cang lai i dothlennak lei kan van i ṭhial lai i nai te ah khan kan hei theih cio mi kha si kan pa le tampi zong an hei chim cang ko i sinain nang kha kanmah Thantlang Thantlang peng lei ah khan CDF ah hruaitu upa pakhat dirhmun in na um ca na um kha kan theih i i khazawn te ah khan naiten i kanmah Thantlang lei kam Awtu tlang ti ma si ti kha kha ralkap nih an lak khawh ti kha thawng kha hong thang i hong lar ngaingai. Cun khatlei cun kanmah tampi zong kha kan ngeih hna khi chia pah cio. Kha kha tikah nangmah nih na theih tawk khakha dirhmun te mipi nih theih awk a tlak ko tiah na ruahmi a um ahcun va kan chim kho ta law. Oh, si. Nai hrawnghrang cu Thantlang thawngpang tlawmpal kan van theih tikah hin zapi hi an van kan van lau pah mi a lo. Kan lungre hna zong a thei pah mi zong a lo. Le a ruang cu tu na van chim bantukin Awtu tlang hna kha an van kan rolh le Awtu tlang hna kha kanmah nih kan van chuahtak bantuk hong si tikah Awtu tlang hna an van kan chuh si ahcun Thantlang zong a rawh hlan ah minung an van i chap lai i Thantlang hna minung an van i chap i an van tam ahcun Thantlang zong hi CDF le CNA kan ralkap pawl nih hin an chuahtak la le Thantlang zong hi chuahtak a hung si tikah matakhan Camp Victoria hna an van nam hnga maw? Thantlang peng ramri lei kap hoih hna khuate pawl hna hi kan him ti ne hnga maw? Ti hrawnghrang bantuk hna kha van chim ceih pah hung si tikah hin hihi van na van ka hal cu teh. Le kha kongkau kha van i ruah tikah hin nan van kan ruah thiam pah dingmi cu raldohnak lei kap a fawinak cun biuha lei kap tu hna cu kan nih nih kan chim ding si lo i kanmah rian a si lo caah ṭuanvo neitu an um caah anmah rian si ko lai. Asina belte in atu na van ka halmi ah khan matipi thil hong um tikah hin Thantlang peng khuate pawl kan dirhmun ha zeidah a lawh thinphan awk kan si lo zeitindah khuate lei kan dirhmun kan sining ding si la timi hrawnghrang tu cu kan chim a thiang ko kanmah le kan hmuh ning kha van chim a ṭha ko tiin ka ruah caah khan hihi voi ah khuatelei pawl hi a caan ahcun kan van lau caan hi a tam pah tawn. Kalaymyo an rak kai cang hiti bantuk hna ah khan buk tiah kan lau. Asilo sile tu cu Hakha in motor cu zat an van i thawh ṭhan cang le Timit lei ah hung zuang an van ti hna khan kan lau ti bantuk. Le khakha vanlawng a van rat tikah vanlawng a ra hei ti bantuk pawl i kha bantuk launak kha a um pah lengmang. Lei hi ralram i ummi kan si caah a si hau ko. Asinain belte in van chim ka duhmi cu rammi nih hin khati i lau tuk lengmang awk kha kan si lem theng ti lo. A bik in Thantlang peng Thantlang peng khuate hna hi cu khati i a lau lengmang dingmi kan si hrimhrim ti lo ti chim ka duh. Zeicahtiah cun kannih kan umnak hmun cu khati i kan umnak hmun in rak lau lengmang nak ding hmunhma a si hrimhrim lo. A fawinak kan chim si ahcun ral nih hin matakhan zei kan ti la fawi te ah van phak colh i van nam colh dingmi hmunhma kan si hrimhrim lo ti hi kan theih hau. Tlangpar a um komi nih khattelei i tlang dang i thil a cangmi ruangah khan mah umhmun i rak lau lengmang le sakhi bantukin rak tlik zungzal bantuk kha kan si awk si lo ti kha a pakhatnak a chim ka duh. Cun atu ah a fawinak cun Awtu tlang an kan rolh, an kan chuh cang. Le Awtu tlang cu Thantlang le Hakha karlak i i kahnak i dohnak ding ah cun a biapi bakmi hmunhma si. Kanmah ca zong ah a biapi bakmi si ko. I an kan chuh, an kan rolh si ahcun anmah ca zong a biapi bak ve cang. A ruang cu tlangpar a si tikah makhai a langhnak hmunhma paoh kha cu zei kan ti la ngiatthlai khawhnak ding ah hmunhma rim bak si. Le asinain Awdu tlang an kan rawih ruang ah siseh, cun Timit ti tlakuang hrawnghrang an kan rawih ruang zong ah siseh, cun Thantlang zong hung lut hmanh hna sehlaw, Thantlang zong ah minung zong van i chap hna sehlaw, Thantlang zong hi zeimaw ti hna in van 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 chuahtak sual hmanh usih law maw khakha tei a si lo, sungh thai a si lo. Khakha vanchiat lungdongh thai ding a si hrimhrim lo. A ruang cu khaka i an hong um si zongah a hong phanmi pawl hi zeiti si hmanh ah minung an tam lo ti hi a fiang. A ruang cu Hakha Hakha a phan khomi ralkap hrimhrim hi zeitluk hmanh in an tam te hmanh hna usih law zali zanga he in si lo. An dihlak te ah. Kha si tikah Thantlang zongah, Timit zongah, Awtu tlang zongah khatakhan i ṭhen in um cio hmanh hna sehlaw kan caah ṭih a nungmi, tho a kualmi, ṭih a nungmi dirhmun an si kho hrimhrim lo. An umnak hmun cio ah hin anmah caah hin kanmah nakin ṭih a nung deuh. Anmah caah hin dirhmun a rem lo deuh. Phundang kan chim si ahcun a kenkip i a pel tete i sakhan an tuah i an um a si ahcun hmunkhat ka i hmunkhat ka i an um i Hakha te pawl hna an um i asilo sile hmunkhat ka i an um nakin anmah caah khan an der deuh cang. Cucaah kannih Thantlang peng caah cun ṭih a nungmi, hro a kualmi ralkap bu an si lo ti kha kan hngalh hau. Le zeitindah kan chim khawh ti ahcun tahchunhnak ah ti caah a pil tein um hnga, Awtu tlang ah a pil tein um hnga, Thantlang ah an um hnga, Thantlang zong kha van kan det hna selaw, palik sakhan hna zong ah maw silo sile thlanglei tiang zong kha sizung tiang hrawnghrang zong kha van kan det hna selaw, kha khan a pel tete in pakua hra panga ruk tete khan minung kha ralkap kha i chia hna selaw, cun Camp Victoria zong a hong hna selaw, kha tikah a Hakha in a van i thawh khomi ralkap vialte kha hmunkip i an van i ṭhen tikah cun fawizaang tein zei kan ti lai lak khawhmi tei khawhmi dirhmun an i chia. Cucaah cun Lailei khuate nih e ve ve awtu an van lak cang tlang an van phan cang la an minung an chap hna ti a langpar i ṭih dingmi dirhmun kha an si lo zia kha fiang tein kan hngalh hau. Cun a pahnihnak ah A zeiti si hmanh ah kan thin a phan le kan lau i kan ṭih a si ahcun zaam timi kong ah hin zaam hlah u ti hi ti awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun anmah nih an i tuak ko. Khakha zaam a duhmi kha zaam hlah tiah kanmah nih amah khan in thlauh awk a ṭhat lo caah a duh le a zaam ko la. Sinain belte in Lailei mi sinah chim ka duhmi cu kan zaam si zongah atu hnu dirhmun ahcun voi ah he tiral hna ah maw a hlatnak pi ah va zaam ding tiang zong khan a hau lo tiah ka ruah. A ruang cu kan zaam a si ahcun voi ah tiral hna i kan zaam a si ahcun zeimawzat a um ciami zong nih hin kir ṭhan an duh tikah a hlat tuk i a zaammi pawl nih hin fawite kir hi an i harh deuh. Cucaah kan zaam tik zongah hin ka chim tawnmi cu lopil ah hin zaam a si. Laimi cu lo kan tuah, lopil ah thlam kan nei ko. Le lopil ah hin zaam u sih law lopil ah i dor u sih. Kan pi kan pu hna kha Japan ral lio mu i via German ral lio te pawl hna zongah khan lopil ah an zaam ko. Lopil ah an zaam le lo ah lo rian an ṭuan le khat khan an va um ko le lopil ah khan ral nih an fuh hna lo. Lo rian an ṭuan le mate khan ral ai lawh tik le rian ai lim tik an rak tlung ko. Cucaah atu zong ah hin kei ka aupi mi cu lopil ah zaam a si. Lopil ah kan fuh la lo. Lopil i mi a dawi kho le lopil ah mi a that kho dirhmun an si lo. Cucaah cun lopil ah zaam si law lo ah kan rian te lo rian ṭha tein ṭuan ko seh. Makhan a zungzal in ṭihnung in an i chok zungzal la lo. Motor in an i chawh zong le Hakha in Thantlang karlak, Camp Victoria karlak hei ti ko seh, Lunglia karlak hei ti bantuk hrawng hna hna, Cio karlak te pawl hna kha hlan lio bantuk khan kuli phur lio bantuk khan ralkap kha an i chawh ti lai lo caah motor zong ai chawh ti lai lo caah an i chawh si ahcun anmah caah ṭihnung tuk. An ke zong i chok hna seh, motor zong i chok hna seh law, baya kanmah caah CDF le CNA hmanh nih khin va ka an hau la lo, Lai lei mi hmanh nih khin zei kan ti la, bawh awk ṭha le nam awk ṭha in an um la. Cucaah cun ka chim duhmi cu kan ṭih i kan lau le zaam kan duh zongah hin zaam tikah hin a hlatnak rumro le Veitiral le lawng rumro kha ruat hlah usih. Kanmah kan ram chungah hin a himnak um ko, ve ah a remnak um ko. Makhan zaam usih law ral kha an van lanh tikah kan hung kir ko la. An rat ṭhan le kan zaam la le an zaam an um ti lo te kan rak kir ṭhan ko la. Cucaah cun vei ah lamhlapi zaamnak rumro le vei kha tuak hlah usih. Kai tawn te ah kanmah kan lopil ah i dup usih law anmah dirhmun zohchun khan vei ah um ziar ko hna usih. Ka chim duhmi cu vei ah ral nih Ralthawng kan theih tikah hin lau lengmang le ṭih tuk timi hi ka ṭihnak hi a herh lo tuk tiang zong khan i khin duh hna usih. Tahchunhnak kan sim si ahcun atu ah Chuncung te hna mu Ramtho Chuncung te pawl hna zong kha tuan lio ralkap an um lio ahcun a kaang dih ko, an hrawh dih ko. Asinain belte ralkap an um ti lo tu ahcun an kir dih ṭhan ko. An kir dih ṭhan ko i ṭha tein khua an sa ko. Tahchunhnak hong bia hna seh law an i zuk la le tlawmpal an hung kir ṭhan ko lai. chim duhmi cu lamhla pi i va zam kha i ral nih harnak hi a hlei tuk in an kan pekmi khi a lo cang. Le kanmah nih a zia kan thiam pah awk a si cang ko. Kanmah nih hin a ning nek hi kan i chai pah awk si ko ti kha Thantlang leikap, Auto tlang leikap he pehtlai in na van ka halmi kong ah khan a biuha kong kha si loin kanmah ral ramchung i ummi pawl kanmah leikap caah khan ruahnak van cheuh ka duhmi si. Si, siseh kan i lawm, a fiang tuk. Le vei ah pakhat ka van hal ṭhan lai i tu lio ah cun media kip ah hin ṭial le tar cio hi a si. Cun Kawl media zong ah khan a hung lar ngaimi cu ralhrang nih thlaruk uknak caan an hal ṭhanmi kong ah khan kan pa Henry Van Ṭhio zong kha ai tel ve ti kha tulio han media kip ah khan a cul i social kip ah hin kan hmuh i ka kong te ah khan nangmah na ruahnak cucun kanmah Chinram te kanmah Chinram ral kan dohnak kong he pehtlai in nangmah na theih tawk mipi nih theih awk ṭha ko tiah na ruahmi um ahcun kha kha a pahnih fonh tein na van kan chim ṭhan kho hnga maw? Si. Na van ka halmi cu ralkap nih Min Aung Hlaing nih uknak kha thlaruk a van hal chap le aa halmi kha phunghram anmah nih an i tlaihmi phunghram ning in Kalung nih maw Kalung nih nawl a pek lawngah a ngah ding si caah khan Kalung sinah khan a hal i Kalung nih khan nawl an pek. Cu ahcun Kalung ah khan kan pa Vice President Pu Henry Van Ṭhio zong kha ai tel tikah hin Pu Henry Van Ṭhio dirhmun hi tutan ah hin a hung lang ngai le a hung langhnak zong cu na chim bantukin zapi hmuh si ko i Min Aung Hlaing a zung chung in a hung langh tikah hin kan lung a van ṭha lo ngai cio hna. Le hihi amah kong ceih si loin na van ti bantukin Min Aung Hlaing nih uknak caan thlaruk a van sauhmi kong he pehtlai in a van i tel caah van chim lo awk a ṭhat lo caah hitihin keimah zong ka hmuh ning si. A pakhatnak ah cun kan lung a ṭha lo hme teh mu. Laimi kan pa kan rak bochanmi kan upatmi a si. A bik in ralkap uknak kan doh i democracy lei kan van kal tikah vice president hna van ṭuan i amah zong Pathian a duhmi si, miphun a dawmi si tiin kan van bochan tuk lio ah atu cu a dungdang te ah mu amah hmanh kha zumh khat ti khan zumh a tlak thai taktak la maw timi amah lei kap in a sining dihlak a van langhter thlu hlan ah a rian a dih hlan ah ti ko seh. Atu cu Min Aung Hlaing ralhrang amah lei kap ah a vang dirmi le amah sin i a vang ṭhutmi kan van hmuh tikah cun kan lung a fak ngaingai. Kan siang lo ti lawng si loin zei kan ti la amah zong kha zumh ngam lonak dirhmun hna zeimaw kan nei ko. A ruang cu kaa lung ah hin ai tel bakmi si. Kaa lung lo nih cun Min Aung Hlaing hi uknak hi thlaruk thlaruk timi sauhnak hi ahohmanh nih peknak nawl nei lo. Amah zong nih khan ana ka ting ti pat ah hin upadi ning ṭha te van zoh ahcun bia amah Khuaisi pung i kaa lung nih an tawlrel dingmi khaka zawn ning khan dawh hi uknak zong cu a lak cu le atu zong cu kai za lo sap ka duh ti zong ah khan amah nawl khan a duh san paoh kha ka uk la ti a ti ve ti lo phunghram ning in a ti peng caah khan kha phunghram ning khan cun atu i ka lung nih kha sine le ti an pek lawng bak ah khan a kan uk khawh ding mi khi si. Le atu hi uknak a lak hnu ah hin voi li bak saruk hi voi li bak ai chap cang. Le kan hung deuh i kalung meeting hna khan cun Pu Henry Van Thio kha ai tel ding si i zei kan ti la a lung rak mit kha mu. Meeting a kal lio ah a lungmit le makhan a um ti ning ṭha lo tiah khan dam lo in meeting kha a kai lo le a luat makha khan a lang lo ai tel lo. Le tutan tu cu khati dam lo le zei kan ti la tluk tiang tiang dirhmun kha a phak lo caah kal bak a hau. Capo hna in van ti usih law a tlu kho ti lo. A tlu kho ti lo le atu cu a va kal lawlaw cang ko. I a duh zong duh lo zong ah a va kal cang hnu ahcun Min Aung Hlaing kha khaka hmun ah khan a doh ngam ti lo. Min Aung Hlaing nih hong ka pe timi cu e ti ko. Anmah ralkap lei TV nih chim ning ahcun khakha lungtling tein Dutiah Tamara Henry Van Thio zong nih a lung a tling le a thokhan ko tiin an chim kha mu. Le a lung a tlin hau ko. Khaka khan cun. A ruang cu a doh ngam ti lo. Le hihi cheukhat nih cun a mawh lo tiah kan ti ko la. Sinain a ngaingai cun Hika hmun i a um cang hnu ahcun lungkar lungkar i mai ai telhmi dirhmun a phan. Le amah nih a rak i palhmi ah ka ruahmi cu Min Aung Hlaing nih aana a lak bak ah khan a hawi le ti ko sih mu i President U U Min Han nih khan cun Mah hi Min Aung Hlaing nih ralkap nih uknak an lakmi hi ka pom lo, ka cohlang lo a ti bak ko. President U Min nih khan cun a ti le an tlaih le an hren bak ve. Pasal hi doh awk kha makha khan hngak tiah an rak doh ko. Aung San Suu Kyi te hna mu. Cun NLD cozah MP pawl mu a tam deuh nih khan an doh bak ko. Anmah lawng si lo. Cozah rianṭuan sibawi te hna zong nih hihi a dik lo an ti bak le an rian an chuahtak bak ko. CDM an tuah colh le CDM kha kan dothlennak ah khan hngap tiah a dir colh. Cu bak cun mino vialte nih a dik lo tiah au i a aumi kha ziah na au tiah meithal in an kan ṭhihphaih i an kan kah zongah mino nih an ṭih lo. Hriamnam zong i lak in doh colh si cang. Nihin ni ah mino tampi nih an nunnak an pek bak. Kir khawh an si ko ralram ah meithal he bom he vanlawng he i dir khawh tikah a ka thi ne lai teh tiah kir khawh an si zaam khawh an si an zaam lo. Ram le miphun caah a herh ahcun ka doh awk si, a herh ahcun ka nunnak ka pek awk si, ka thisen zong a luan awk si tiah ralṭha tein rammi nih mino zong nih dohmi si. Le Pu Henry Van Thio hi hi zawn ah hin a hramthok tein ralṭha tein a doh ngamnak a lang bak lo in hin tiang. Min Aung Hlaing nih uknak a chuh bak in a hawile nih an doh lio tiin ralṭha tein hi cu a dik lo ee, hi cu si awk si lo tiah a timi hi a dirhmun le a awka hi rammi nih hmuh awk in a langhter kho lo. Ziah ral um lo lio lawngah maw ram caah ralṭhat ding le rianṭuan ding a si. Ram dawt timi hi a nuamh lio le a fawi lio lawngah si awk si ṭung lo. Nihin ni ah a dirhmun khi va dir ula ahohmanh nih nan ti ngam cio la lo tiah an ti men hna lai. Sina belte in a rian bak cu makha doh kha si ko. A dohnak hi ahohmanh nih kaa khat zong kan thei rih lo. A fawinak cun a dak a dak thawng kan thei lo ti ko sih. Le hi zawn ah cun kan pa pakhat a si ve tikah a rian ah kei cu ka chiah. Ka dirhmun ah hi thongpeng ka thlak la cu an ka tlaih la cu te ti ruang men in makha uknak ṭhalo kha khat khan an hmaika khan hoke hoke va ti lengmang ding kha cu kei cu ka duh piak bak lo. Chinmi zumh a tlakmi kan ti lengmangmi ral a ṭhami Pathian a ṭihmi kan ti lengmangmi ai bochanmi kan ti lengmangmi kan miphun sinak taktak khaka khan a kan langhter piak khawh lo caah hin kei cu vaya ka van uhtlanh ngaingai. Hmailei tu ah zeidak a lawh la mu? I a um vemi cu a dirhmun khi tutan nizan lawng ah khan makha rian kha a ṭuan awk si lo. Thlaruk a van si la le Min Aung Hlaing nih kai tha lo ti la. Hong ka pe ṭhan rih u ti la le a hal ṭhan ti hna le makha khan ka lung ah khan ai tel lengmang hau amah kha. A kal ṭhan te la. A pek ṭhan hoi min la. Phundang kan chim si ahcun Kawlram minung a that cuahmahmi inn le lo vialte a khang cuahmahmi pa nih makha rianṭuannak ah ka caan kai tha lo ti i hal i a petu dirhmun si kha zeitluk in dah a poi ngaihchia a si. Mah hi ka pekmi caan chungah hin minung zeizat dah an nunnak a dih lai i zeitluk in dah ram khua a rawk la timi kha a philh lai lo. Cucaah cun ralṭha te tu in ram le miphun ca khaka hmun zongah khan vei ah dothlennak rian timi hi ṭuan ve seh ti ka duh. Makha a halmi thlaruk pek kha dothlennak rian ṭuan a si tiin ka ka pom bak lo. Cucaah kan pa si ko, kan bochanmi si ko, sinain nihin ni ah rammi nih thisen, thlanti, mitthli he kan um lio ah a umnak hmun in a ti khawh tawk tein dothlennak rian kan ṭuanpi ve seh ti ka duh. Cu bantuk in amah bantuk in kan pa Lian pa zong mu ve ah bia le lam chuak ah thei cah si ka duh. Nihin ni ah an miphun thimnak lio ah nainganzi an rak tuah lio ah khua kip an rak tlawn lio ah an rak tlawnnak khua le minung hna kha nihin ni ah zei dirhmun ah dah an dir ti ahcun arpi kha mupi le sanghar nih a seh i a fale an ṭio bantukin nihin ni ah kan kan ai lio si. Cu lio dirhmun ah khaka hmun i an um tikah khan zeidah khaka hmun ah an um, zeidah an rian si kan ruahpiak hna seh. Kan mitthli hika le mitthli le thisen hi fak deuh kan ruahpiak hna seh ti ka duh. A um tining cu an umnak hmunhma nih hin bia a chim. An umnak hmunhma kha location hi bia i ṭhial hna seh ka duh. Cun an dirpimi ralṭha tein an dirpimi dothlennak rian hi rammi sinah siseh, rammi lei kap caah siseh, cucu ahhin bialam chuak zong ah kan pa Lian Lian pa zong mazu cu cah ka duh. Le a fawinak kan chim si ahcun Min Aung Hlaing nih thlaruk ai chapmi tu lam cu Khakha cu chim hau lo, tipil zong ai chap lengmang ko lai. A langhtermi cu amah a derthawmnak a langhter ve mi si. Ram a uk kho lo, a hruai kho lo, ai tinhmi ning in thil a tuah khawh lo tikah khan ti awk theih lo i a tuahmi pawl an si cang ko. Tahchunhnak ah atu Aung San Suu Kyi hna zong vei ah a umnak hmun a van thial i hika cun duhvuanci umnak inn ah a van thial i hika hin cun vei ah a zaangdam cang la tiah rammi kha an lung awi la tiah ruah cu amah Suu Kyi zong kha vei ah a nem deuh la tiah ruah cu Suu Kyi le Tamara zong kha U Min zong kha an thongtlaknak an an hmuh kha a thumh piak hna tikah hin tin cun an nem deuh la rammi zong an i lawm deuh la ti hna khan ruah. Thongtla minung thong sarih hna chuahmi hna kha rammi an i lawm la ti an ruah cu kam khat lei in amah a derthawmnak ti awk a theih lomi dirhmun si. Cun tangka thongkul ca a chuahmi hna hei ti bantuk pawl mu le kha bantuk pawl vialte zong kha kam khat lei cun kan ral hi a dirhmun a rem lo, a fek ti lo, a ti awk a thei ti lo, a lung a dong ve cang ti kha fiang u sih law makha khan ṭih rumro i ṭih kha si ti loin a caan belte cu tlawmpal cu van hngah deuh cu hau. A rauh hlan ah hin amah hi a zor ziahmah ko le tu sa in a rauh hlan ah amah tein cangvat ṭil in a thil khomi si ko timi tu khin kanmah dothlennak kan lungput hi caan karlak hi van kalpi hna usih law a ṭha ko rua la tiah ka ruah. Si, siseh, kan i lawm. Fiang tein nangmah nih na hmuh ning le na ruah ning te na van kan chimh caah khan kan i lawm tuk. Le pakhat te keimah bantuk he kan miphun ah kan tampi sual ah ka lung timi kha Kawlca Kawlca Kawl holh kha a si i ka lung timi kha zei bantuk bu dah an si i zei bantuk minung dah an si i mihi hna nih hin ram rianṭuannak hin zeitiang khi dah nawl an ngeih timi te kha keimah bantuk an tampi sual ah tiah mu na van kan fianh chih kho hnga maw zaangfah tein? Oh, hihi a fawinak cun anmah ralkap nih uknak atu i aana ting khawhnak mu kan ram a buai tikah cozah nih lutlai cozah a ṭuan liomi nih ram a hruai khawh lo maw asilo si le ram chung ah buainak a um sual a si ahcun a herh a ti ahcun makha kalung nih khan makha nawlpeknak in ralkap nih hin aana hi a ting khawh timi nawlpeknak maw nawlpe khotu an si le anmah ralkap lutlai ai tel lai. Cun president le vice president te pawl hna mu cun upadi lei lutlai te hna cun wunji zeimawzat makha pawl hna kha an i tel. Le atu Henry Van Thio zong cu vice president dirhmun in makha khan ai tel ve mi si. Cu hlan tu cu a va lang lo nain atu ka chim bantukin a dam ko ah khan cun makha khan minung an tam lo caah amah kha kai hrim ding ho caah tutan ah khan hong kainak si. A fawinak cun mah kha ralkap nih aana a ting khawhnak ding le nawl a pe khotu cu amah kaa lunglawng khan si ko. Siseh kan i lawm. A hong fiang keimah zong ka van fiang cang. E keimah bantuk a simi zong kha nan van fiang lai tiah zumhnak ka ngei. E tahchunhnak ah vaya vaya kanmah Lai min hin si kho si sual seh lo hei ti bantuk khi biahal khi kan hei hmang ngai e. Makha zawn te kha van hal ve ka duh ve mi cu atu kaa lung timi nih khin thlaruk kha uknak nawl a hel ṭhan tikah khin pek lo khawh khi anmah nawl kha si lai i hei pe hna hlah seh law hi ralkap uknak a lami nih hin zeidah an tuah ṭhan hnga tiah khin nangmah nih na hei cuanh kho tawk na van kan chim kho ta hnga maw ṭhan ah? Aw, a sining te cun Kalung nih hin tutan hna cun an pek awk bak si ti lo. Voihnih voihnih tiang lawng hi dawh phunghram ah hin cun na kha i chapnak nawl kan ti la thlaruk i chapnak nawl kha mu taman dirhmun a si lo caah tiin a halmi kha voihnih tiang lawng kha a hal khawhmi si i atu cu voili tiang hmanh a si i zeiruang ah dah an pek lengmang ti ahcun le hi pin zong an pek lai tinak a langhnak cu ral ralhrang uknak a si cang hnu ah khan cun makha Min Aung Hlaing nih uknak kha a taktak cu amah nih a tlaih ko. Asinain belte in phunghram ning in 2008 phunghram ning in ka uk la, ka hruai la, le kei nih cun hihi ka ṭuan hmasa la, tahchunhnak thimnak ka tuah hmasa la ti kha aw. A dikfelmi thimnak ka tuah la, ṭhanchonak cu pawl cu pawl ka tuah la, hei ti bantuk kha kha khalila zong kha phunghram ning in a ti lengmang. Le ai tlaihmi hi phunghram a si caah 2008 phunghram ning cun mah ka lung sinah khan thlaruk thlaruk kha extend kha a tuah lengmang hau. I atu zong cu ai zat lo si ahcun phunghram ning in a hal ko la. Sihmanhsehlaw a thinlung a um tu ning cu uknak kha amah nih khan a chuh tuk si caah khan an an pek hrim ko la. A petu dingmi minung kha an si cang. Tahchunhnak ah vei ah makha khan meeting lio ah khan Kalung member pakhat khat nih a ngah ti lo tiah ralṭha tein ti seh law a chuak la le anih kha cu inn a phan lo men ko la. Cucaah cun meeting auh hlan ah khan atu i Henry Van Thio te pawl zong nih an duh na lo in ti ko cu a ṭha ti cu an pe bal la lo cu. Le meeting an tuah hlan ah khan hmilh dih cang hna tinak si ko. Pek lo ngah lomi dirhmun in zapi hmuh ah an ka pek ko phunghram ning in kan kal ko ti langhternak khan meeting kha zapi hmuh in an hei tuahmi cu ka si ko. Le an el ngam la lo. An el kho an an el ngam lo tikah an el a si hmanh ah khan an dirhmun cu makhat cu si ve ko. Si, kan lawm a hung fiang ko. Le sau ngai te bia kan van ruah cang i a cei zong na cei la nangmah zong cu na khual tlawn lampi he hung si caah khan donghnak te ah pakhat te kan comment an van hal mi um i an van hal ning ting kan van rel lai i Vainkam tlang ah miakpi an chiah la le khuasibo bantuk in a langtlang in an kan control dih la ti hi an ruah ning si i zeitindah amah nih a ruah ning a si ve hnga tiah comment khan biahalnak an van tuah i cun na van kan chim ṭhan kho hnga maw? Khakha nithlam ah cun ruah ruah cemmi cu si ko lo maw? Le makha kongkau kha a sining te ahcun kan ralkap lei hruaitu pawl hna nih leh dingmi kha si. Sihmanhsehlaw leh awk a ṭha vial tiah ka ruahmi in hin van let ning law a hmaan ko ee. An kan chuhmi cu an um ko la cu. An um la le miakpi zong cu an chiah men ko la. Asinain khika hmun khi Hakha khualai bantukin zalong tein anmah an um an kal khawhnak hmun a si lo cu. Hakha in van funak ding zong Thantlang va kalnak ding zong a karlak vialte kha kanmah nih dawh kan uk khawh cu. Khaka hmun te kha voikhat cu phan hmanh hna sehlaw a phanmi kha an duh tik paoh ah motorcycle in maw motor in maw riahcaw vaihlam hong lak ah an um an kal kho ti lo. An i kenmi tutan an i kenmi riahcaw kha zeican dah daih la? Hriamnam cu hriamnam nganmi zong kha i ken ko hna seh, ka kan hmang ko hna seh. A hmemi zong i ken ko hna seh. Raldoh ah a biapi bakmi cu hriamnam nak hmanh hin riahcaw a si. Riahcaw a dih ahcun kha hriamnam kha a hmangtu dingmi pa kha a riahcaw dih ahcun hman khawhnak thazaang nei loin a rawl ṭam lai le a thi te ko lai. Cucaah khika hmun a kan chuhmi khi voikhat a kan chuhmi cu kan siang lo hmete asinain belte an kan chut thai bak lo tiin kei ka hmuh. A rauh hlan ah kan lak than bak lai. Cucu an miakpi kha a kuan kha motor tip zong in i ken hna sehlaw mah kha a puahtu dingmi minung kha an riahcaw an i kenmi a dih ahcun khakha kannih nih kan tei hna si ko. Cucaah a karlak Hakha in Vankham tlang karlak cun Thantlang in Vankham tlang karlak kha an uk chih lo. Amah khan an uk chih lo. Mah kha hau sak in hlei an dawn lo. Vanlawng in an kal la lo. Ke le motor in si ko la. Mah kha ka daw i chok hna seh law lilam ah mu. Khakha i chok hna seh law khakha kan nih caah cun rem chinchin so. Hmunkhat ka amsa ka chim bantuk hmunkhat ka i minung tampi ralkap hriamnam hi minung hi tampi a ummi dohnak in a pel tete an i check tikah an umnak cio ah lo lu lo tawi mu a kenkip i an ummi dawi le zalh tu kha kannih caah cun a fawi deuh ko. Hi bantuk ṭhiamṭhiam in Thantlang zong khi a hmasa ka chimmi kha ka nolh ṭhan la. Voikhat det van kan det in van kan pawn chuah kho hna seh law a um tuning cu cat kung lawng khan hika ah khin i benh in a ningpi khan uk kho lo. Thlanglei an hung la, biakinn hrawng ah maw, khualai hrawng ah maw, palik sakhan ah maw, sianginn hrawnghrang le khakha sizung hrawnghrang ti khan a kenkip khan an i check hau. Kha ai check dingmi minung zat an neih ṭung lo si ahcun an kan chut kho lo. Van i check hmanh hna sehlaw a pel tete in an um hau. A pel tete khan an um ngam la maw? Maw cucu si khakha a ṭha chinchin kan nih caah a si. Tahchunhnak ah lunglennak hi kan sakhan thing si. Camp Victoria ka a tiki hiti a hlet bawhnak ding a ti hei ti hna seh ta baw mu. Tahchunhnak sawh. Hong hna seh law khika khin um hna seh law anmah lawng khika ummi kha vanlawng nih khan chun nitlak zan khuadei in a veng peng hna la lo. A kirtak hna la. Kha tikah khan khaka a ummi kha cu ya kiangkap khua hmanh nih khan ya khuai bu lak in lak khawh an si. Camp Victoria zong hong phan hna seh law khati i a hlatnak i an i check paoh le an dir an dirhmun ṭih a nung. Cucu kan fian hau. Cucaah ruh via auto tlang an kan chuh le khika khin miakpi an ven la le ti kha cu an bun ko la. Tu miakpi cu a zungzal an puak kho la lo. Kha miakpi zong nih khan via meithal sakhi kah in via an i tinhnak hmun kha an kheng peng fawn la lo. Kha kha awk zong zong cun kanmah zong cu lamhan cun kan um peng la lo pi. Muichon sel in khata khan cun sel awk kan um peng la lo pi. Kan te bak khan kan um ve lai caah khan chim duhmi cu si ko ee an um ko hmaan ko nain khakha cun an ti lai le cun an kan ti lai ti lawng tein an kan teinak ding lawng tein saduh kan thah le kan chim si ah khan cun si ve lo te. Cucaah cun phan thu awk um lo khakha a rauh hlan ah Kanmah sin an phan dih te ko la. Chim duhmi cu dothlennak hi kanmah lawng nih kan tuahmi si lo le a ti hna lei hi ti ko seh. A ti hna lei simi Kawlrawn lei thawnghrang vialte zong nih kan he tiah an rak dawh cio an rak dawh cio tikah khan kanmah lei ah khan kanmah hi lawng ai domi belte si u sih law kanmah lei ah khan ralkap he hriamnam he vanlawng he takhan an van i chap peng hnga le fawi lo sina belte in Laitlang hrim hna cu ti awk tlak in minung ca an i chap ti la lo. A um ciami kha a pel tete in kan zuh hna i kan ṭhek hna i a heu i kan heu hna. Caan kan lak si ahcun a kum belte cu tu thla ah ai lim la lo. Caan tlawmpal kan van lak i kum a kum hrawnghrang hna kan lak tik ahcun anmah anmah der in Raifan hrik nih raifan hrik nih a phak cangmi amah der i a der bantuk khan an der te ko lai. Kanmah nih kan teimi hna pakhat um lai. Cun anmah der in an dernak duhsah tein um na le cunglei nih an van chap kho ti hna lo. Atu lio te le bang ah hin ka ti ko. Vei zong i ti ko kha kanmah Thantlang peng CDF Thantlang i kan vei ah Commander 3 zong nih mu a ti ko kha. Van i check hna seh tak khan kan ti ba khan van i check hna seh lam phan hna seh cu kan ca tha le lam ti ko kha kan nung i vei ah GTR rian ruah khan mu amah chimmi bia ah amah chimmi tha tein ralkap bawi kan ralkap bawi nih a chim ve mi si ko kha khan an van i check i kenkip i an phak paoh kha kan nih caah cun kan kan duhmi dirhmun si ko ti tha te a chim ko caah mu kha kha kan fian a hau kan fian ahcun ṭih awk um tuk lo tiin ka ruah ko. Si siseh kan i lawm a hong fiang ngaitu a kan zohtu zong nih kan fiang cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Cuticun thazaang laknak zong a hong ṭha ngai. Kan mipi kan ca zong ah thazaang ngaingai si. I ka han sau ngai te kan van ruah cang i bat hna na van ba la i a kan ka han a kan zohtu a kan ngaitu hna sinah cuticun a kan ngai te lai dingmi a kan zoh te lai dingmi hna sinah cucun kan miphun ca huap zong in cucun kan miphun kan ral dohnak kong he pehtlai zong khan te donghnak bik ah mipi sinah chim na duhmi a um ahcun ma ka chim ṭhan ta lo. Ah, si. Zapi sinah ka chim hlan ah Lungmili kan rianṭuan hawi nan cungah kan i lawm, kai lawm tuk ti kha ka van chim ta ṭhan. Cun a kan zohtu le tha kan petu hna rammi vialte nan cung zongah keimah pumpak in kai lawm. Cun dothlennak rian a ṭuan liomi aiawh zong in nan cungah lunglawmhnak bia kan chim. I dothlennak hi kan kan cungah a phan le hrial awk ṭha lomi dirhmun a si caah aho zong nih ramchung ramleng in a ummi tiang zong nih kan hmai chuakmi si tiin kan zawnka chuakmi si tiin hmaithlak cio si kuttlai in rian kan ṭuan ṭi hna i a har tuk ko natein a nuam ngai ko he. A ruang cu lungrual tein miphun ning i kan ṭuanmi rian si caah te cu a har ko nain a nuam ko tiin ka ruah. Sinain belte in hi pin lei ah hin a biapi ngaimi cu lungsau a haumi si dothlennak cu kan van tei lo deuh, kan van thih pah, kan van har pah ah hin lungdonghnak lei kap in kan ti la maw si lo si le thachiatnak lei kap hna in a chimmi hi kan um pah ṭheo tawn le cucaah cun raldoh si caah khan kanmah nih tei peng kan duh nain kanmah nih kan tei peng la lo cu an kan tei caan um ko la. Kanmah kan van har caan um ve ko la sina belte an kan tei peng fawn la lo. Le khakha ruahthiam a hau. Cucaah kan dirhmun a van har deuh caan poah ah khan ka ti theo lo maw ti lei kap khan zei kan ti la ahohmanh um hlah usih, i ruat thiam usih. Hi dothlennak hi kan caah a ṭha tukmi cu a hramthawk te bakin a phi a langmi dothlennak a hramthawk te bakin a donghnak ding a phi hi a fiang ciami si. Cucu rammi nih kan tei bak ko la ti i a fiang ciami dothlennak si caah hin a ṭuan a nuam ko. Pei ma pei lomi dothlennak a si lo. Cucaah cun a fiang bakmi dothlennak si ko caah hin a caan vialte ahohmanh nih kan chim kho lo. A caan karlak tu ah hin kan lungdong hlah usih. I a karlak ah hin kanmah le kan umnak hmun cio in thazaang chuah peng hna usih law lungdong lo tein van i hne deuh rih hna usih. I hnek a hauhmi caan karlak te hi a sau lem la lo. Hi pin tu hi cu a hmasa ka chim bantukin bawlung chuih i kan tei ko sawk hna lai tiin a ching suai in zaangdam nawn tein lente an celhpi hna bantuk hin hi pin ah cu duhsah in a ching suai in anmah thi bawh zong in a ching kan suai khawhmi a si ko la. Atu lio belte tu cu van i hnek deuh a hauh caah hin i hnek a hauh lio caan i kan i hnek ve lo si ahcun a dih bak ve la. Cucaah cun van i hne deuh ko rih hna usih. A chia lo tein Pathian nih pei kannih cu amah a biathli a kan hrawmhnak Baibal caah fiang tein a kan chimh ko cu. Teinak cu zeidang a si la lo. Teinak paoh cu keimah bia na si lai tiah a kan ti ko cu. Teinak Bawipa ta a si timi kan hngalh ko bu ah zeicahdah kan ṭih? Kan ṭhawnnak hi, kan teinak ding hi meithal kha a donghnak cu a si lai lo ti kan hngalh ko cu teh. Kan minung kan ṭhawnnak si lai lo ti kan hngalh ko. Kan ṭhawnnak kan i bochanmi cu Pathian a si. Cu Pathian zong nih keimah nih kan teipiak hna lai ti a kan timi hi bia a kan deuh la lo. Kan deuh hna la lo a kan timi si ko caah dothlennak rian a ṭuanmi paoh nih ngakchia sem tar tarpa tiang in mino hna zong nih lungdong lo tein cu Pathian nih a kan kamhmi thinlung tein dothlennak hi ṭuan ko hna usih ti kha rammi hawile hna nan sinah donghnak ah van cah ka duhmi hna si. Kai lawm tuk kha. Si siseh kan i lawm. Fiang tuk le ka hin ka hin kan pa a simi zong caan na van kan pek caah kan i lawm. Kan i theih ning hna lamang cun kumkhua lamang cun na hung upa ngai. Chungkhar zong ngeimi na si. Sinain ram caah tiah nunnak pek bak rian na ṭuanmi kan hmuh tikah kan in upat tuk. Mino tampi nih kan i tluk lo ti zong kha ka hin van chim ta ka duh. Cuticun kan ram dothlennak lio ah ram ah a ummi ramtang ah khua sa in do a thlengmi kan mipi ralkap vialte cuticun a kan kaltak cangmi kan ralkap i an tantakmi hna an nu an pa an u an nau vialte hna zong kan hman upatnak kan in pek hna. Kan Pathian nih a kan umpi ko ti kha ka zong hin lungmali phawt lei in ma van chim ta ka duh i tuzan a kan ngaitu a kan zohtu vialte nan cung zong kan i lawm. Nanmah thapeknak thawngin nihin ni tiang zong rian kan ṭuan kan kal kho ve ti zong kha nanmah thawng a si ti zong kha van chim ta ka duh i mipi nan caah thawngthar thawngpang thil tha tampi chuah kha kan rian ngan bik kan i chiah ko ti zong kha ka vin chim ṭhan duh le tuzan kan biaruahnak cu mah vial si lai i zaangfahnak tein kanmah lungmili post Facebook le YouTube te zong ah khan follow le like le subscriber te zong khan rak kan bawm cio ti kha a donghnak bik ah van chim ta ka duh. A kan zohtu kan ngaitu vialte nan cung kan i lawm. Pathian damnak kan pe seh, kan i tong ṭhan te hna la ti kha a donghnak bik ka van chim.